Hola chicos, ¿cómo están? Nos vemos con un video nuevo, al parecer. Miren, les voy a enseñar toda la casa. A ver si quieren. Primero estamos con una parte. La parte de la cocina 2. Miren, en la cocina 2 hay una puerta que guía hacia el lugar de allá. Y otra, aquí está una moto y esto. Y aquí están cosas. ¿Eh? A ver, déjame le transporto a un lugar. Ya estamos aquí. Como pueden ver, está todo bien. No manches. Ay. Acabo de escuchar un ruido bien extraño. No sé si es alguien, pero no hay nada ahí. Bueno chicos, pues no sé qué hacer. Estoy bien espantado. Tengo que ir. Chicos, ya estoy aquí. Hola hermanita. ¿Qué pasa? ¿Quién es él? A ver. Hola Andrés. ¿Cómo vas? Bueno chicos, al parecer pues ya les había comentado esto. Miren, según aquí está una leña. Esa, la que está ahí, son algo para la carne que vamos a vender, taquitos. No sé si ya lo vieron en un video. Bueno, ahora lo digo. Bueno, pues chicos, fue un video no tan bien. Perdón por no subir videos, es que me enfermé. Bye.